Faut montrer. Hein. C'est une boîte. Ça tu connais une boîte, c'est de dire. On a encore un peu frein moteur là-dessus. Là. Voilà, faut nous s'arrêter cause un peu, sérieux. Essaye de comprendre son mécanisme. Ah, faut énerver la vérité. Ah, le frein, ah oui, le frein. Ouh, le frein est délicieux. Notre 4 pistons, ah oui.